Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Donc je me présente, je suis Madame Bouarbesh Sihan, enseignante à l'école supérieure de gestion et d'économie numérique au pôle universitaire d'Orléans. Donc on a expliqué lors d'une vidéo précédente le contenu du programme du module comptabilité approfondie, notamment et surtout le programme du deuxième semestre. On doit tout de suite entamer la première section du programme du deuxième semestre dédié au traitement des opérations en monnaie étrangère. Comme on le sait bien, c'est que l'entreprise évolue dans un environnement interne et externe. Parmi les utilisateurs de l'information financière, on a notamment les fournisseurs, les clients, les différentes banques, les impôts, les institutions publiques. Donc, parmi les fournisseurs et les clients, on a des fournisseurs étrangers parce que parfois l'entreprise achète ses matières premières à partir de fournisseurs installés à l'étranger. Donc, ce genre de fournisseurs, les transactions économiques se font en monnaie étrangère ou là en devise. Donc, durant ce cours, on va voir quel est le traitement dédié à ce genre d'opération. Lorsque l'entreprise les utilisateurs ou là les partenaires en monnaie étrangère. Pour cela, on va s'appuyer sur deux principes fondamentaux de la comptabilité. Ce sont la comptabilité d'engagement. La comptabilité d'engagement, ça veut dire que les transactions sont comptabilisées au moment de leur survenance. Ça veut dire que نقوم بالتسجيل المحاسبي نهار كي يصرى ماشي كي تكون عندي النية. أنا مي تكون عندي حتى تسجيل محاسبي نهار كي تكون عندي النية نشري. بصح باغ كونطخ نهار كي نشري وتكون عندي وثيقة محاسبية نسجله. دونك وحنا عندنا مبدأ تاني مهم في المحاسبة إنه الثقة في الوثيقة. ما عنديش وثيقة ما كاش تسجيل محاسبي. Deuxième principe sur lequel je vais m'appuyer, c'est la convention de l'unité monétaire. واش معناتها باللي je vais m'appuyer sur la comptabilité selon le système comptable financier algérien. Je m'appuie et j'utilise une seule et unique unité de mesure qui est le dinar algérien. Donc, il y a عندي متعاملين اقتصاديين plusieurs partenaires économiques. وواحد نتعامل معاه بالدولار ولا اخر باليورو ولا اخر بالين. Donc نصح في la comptabilité algérienne تاعي في le livre في le journal تاعي je vais mentionner ou enregistrer des transactions économiques avec une seule et unique unité monétaire, il y a le dinar algérien. Donc, le cours, il est divisé en plusieurs parties. Nous voyons tout d'abord les transactions économiques liées aux acquisitions. On va voir quel est le traitement réservé aux créances et dettes. On va voir le cas particulier des emprunts et prêts. Donc, on va commencer le traitement économique, traitement comptable consacré aux acquisitions. Donc, on dit un état comparatif entre deux modèles. Lors de la réception d'une facture, généralement, qu'est-ce qu'on achète? On achète soit des immobilisations ou là de la matière première à partir des fournisseurs étrangers qui coulent le fournisseur local, algérien. La transaction, on l'a très bien vu durant le premier semestre. J'enregistre le compte d'immobilisation, le compte 21 par exemple. Je calcule la TVA sur immobilisation, 19% du montant. En bas, je constate la dette, le compte fournisseur, le 404 fournisseur d'immobilisation. نهار كي نروح نشري مواد أولية أو des marchandises من عند un fournisseur local algérien. واش نكتب في le compte intermédiaire, je mentionne le compte intermédiaire, le compte 38, le montant des achats تاوعي. Je calcule sur ce montant le montant de la TVA, d'accord? Donc qui est 19% du montant des achats. ومن بعد le crédit تاعي, je mentionne la dette fournisseur تاعي le compte 401. Donc fournisseur de biens et de services qui يكون lorsque يكون عندي أنايا تعامل مع un fournisseur étranger ماشي كيف qu'est-ce qui diffère? C'est que le fournisseur étranger أنا على بالي بلي الرزنامة الجبائية كاع الجباية راهي خاصة ولا la fiscalité راهي خاصة ببلد ما. Donc il n'est pas logique que كي نشري من عند un fournisseur étranger نروح نخلص له une taxe. ومن بعد qui va bénéficier? C'est le pays تاع le fournisseur تاعي. Alors que lorsque je paye des taxes, c'est لصالح البلاد تاعي.
Donc انا نهار كي نروح نشري بضاعه ولا immobilisation, lorsque je vais acheter بضاعه ولا immobilisation مع le fournisseur étranger, je vais pas payer la TVA. وقتاش la TVA تكون redevable نهار كي تلحق البضاعه لارض الوطن. ça veut pas dire كي تدخل لي للديبو تاعي، مي بصح كي تلحق لي لارض الوطن. وقتاش تلحق لي لارض الوطن؟ كي تجي في ترونسبور يا سوا باغ افيون ولا باغ باتو وتجي وتلحق لي للبور. نهار كي تلحق لي للبور انا باش نخرج السلعه تاعي لتما نولي لازم نخلص لا تبيع تاعي. دونك نهار لو جور دو لا ريسيبسيون دو لا فاكتور كي نتعامل منا مع لو فورنيسور étranger لو جور دو لا ريسيبسيون دو لا فاكتور واش يكون عليا نسجل uniquement le compte 21 تاع l'acquisition de l'immobilisation au prix d'achat. هنا le prix d'achat هنايا il y a un autre élément à aborder. واش من prix. Donc imaginez que انايا j'ai acheté une voiture à 10 000 euros. Donc انا وشنو هي السومه اللي نسجلها هنا؟ نسجل 10 000 euros؟ non, نسجلها بدينار algérien. بصح sur la base de quoi? Sur la base du cours de change du jour de la transaction. تسمى إلا كان نهار la facture كان par exemple 1 euro يجيب لي 200 دينار. دونك هذوك لي 10 000 euros يولوا لي 2 مليون دو دينار، 200 مليون. دونك هنا نجي نكتب 200 مليون ولو فورنيسور ديموبيليزاسيون راهو يسلي 200 مليون. 200 مليون اللي هما 10 000 euros fois 200 دينار. كيف نفس الشيء إلا كان je vais acheter des matières premières, des marchandises, des approvisionnements. Donc نسجل في le compte d'achat تاعي في le compte 38 le prix d'achat تاعي. le prix d'achat يكون converti selon le cours de change du jour de la transaction، تسمى le jour de la facturation. نشوف شحال راهو le cours de change ونسجل هنا avec la contrepartie du fournisseur de biens et de services. Donc هنا je constate la dette في هذا le compte، je constate la dette اللي فيها uniquement le prix d'achat. تسمى شحال تسوى l'immobilisation ولا شحال تسوى la marchandise ou la matière première ou l'approvisionnement. D'accord? صح. ومن بعد السلعة. Donc on va suivre déjà le déroulement des transactions faites avec le fournisseur étranger. صح. كي تجيني السلعة لبلادي كي ولا كي نتعامل انا مع un fournisseur local. Normalement une fois la facture remise ومن بعد نسمى السلعة تدخل لي الديبو. دونك كي تدخل لي الديبو واش ندير؟ je vais constater ou là je vais enregistrer le compte de stock débit تاعي contre le montant du compte 38 au crédit. وهذاك 38 قلت لكم لي c'est un compte intermédiaire, ça veut dire هو حساب مؤقت سيرصد ولا il va être soldé lors de l'entrée des stocks. في حالة يكون عندي un fournisseur étranger, c'est pas la même chose parce que lors de la facturation je n'ai pas enregistré la TVA. Donc déjà نحوسوا حنا نفهموا 2 ou 3 éléments. قلنا باللي الاولانيه في la facturation on a pris en considération le cours de change تاع le jour de la transaction commerciale، تسمى le jour de la facture. مي بصح حنا باش تلحق لي السلعه لبلادي واش لازم je vais solliciter un transitaire. نروح للترانزيتير هو اللي يجيب لي السلعه. واش راح يحسب لي؟ انا نمدلو الدراهم هو يتكلف بكاع لوبيراسيون، عاد رايح يخلص لي البابور. دونك سي دي فري دو ترونسبور. داكور؟ نعيط لهم الفريت. راح يخلص لي، راح يدي لا كوميسيون تاعو، كوميسيون دو ترانزيتير، وراح يخلص لي لي droits de douane. دونك هادوما كاع le fret, la commission du transitaire et les droits de douane. ساعات انا نمدلو باغ اكزومبل يقول لي اعطيني 100 مليون ونتكلف كلش، يخلص ترونسبور ويخلص لي droits de douane ويدي حقه. دونك هنا انايا جو في اديسيوني هنا في الكونت 38 في الكونت 38 راني رايحه نحط هنايا كاع هذوك لي شارج اللي قال لي ترانزيتير خلصيهم لي. صافي كندير انايا لو تي تاعي، لو تي ندير كونت 38 في الديبي عندي لو بري داشا تاعي ونزيد له كاع لي شارج اللي قالهم لي لو ترانزيتير. دونك نزيد هنايا لي شارج قلنا قال لي 100 مليون. دونك لو توتال لو كونت 38 يولي لي ب 300 مليون. دونك جو vais même essayer donc 3 millions, j'ai pas pu. Donc ومن بعد تيك ترانزيتير واش راح يدير؟ راح يخلص
je vais calculer la TVA. هنا دوك transitaire خلاص هو جاب لي السلعة واني خلصتو. كي السلعة وصلت لي البور donc je vais calculer la TVA هنا sur le prix d'achat. Donc je vais enregistrer في le compte 445.6 عندي TVA sur prix d'achat اللي هي 19% من 200 مليون تاعي تاع الطوموبيل. وهنايا 445.6 تسمى لا TVA déductible بصح sur les autres frais تاع هاد le compte 38 هذا. ومن بعد يولي لو فورنيسور تاعي راهو يسالي دراهم تسمى لو بري داشا ديفيرونت راهو يسالي دراهم تاع لي ديفيرونت شارج اللي هما لو فريت كوميسيون اي دروا دو دوان وراهو يسالي دراهم لازم نمدلو تاني تاع لا تي في لا تي في ان فونكسيون دو بري داشا باسكو في لا ديكلاراسيون دوانيير اللي نعيطوا لها لا دي 10 في لا ديكلاراسيون دوانيير هنا اللي رانا رايحين اون فا ديكلاري لو مونطون دي زاشا تاعي ومن بعد يحسبوا لي ان فونكسيون دو بري داشا يحسبوا لي لا تي في سور اشا ويزيدوا يحسبوا لي لا تي في على لي شارج الاخرين. مور ما نخرج السلعه انايا من البور وكنت تدخل للديبو تاعي راني رايحه نكتب في لو كونط لو مونطون دو ستوك ونسولدي لو كونط 38 مي بصح هنا لو مونطون سي كوا لو مونطون que je vais enregistrer ici c'est le prix d'achat ونزيد له كاع التكليف اللي مديتهم ترانزيتير بما فيهم دونك لي فري اللي مديتهم ترانزيتير داكور. Voilà. On va passer à autre chose parce que le cycle d'exploitation تاعنا على بالي كي تكون une entreprise نبدا بالاشا ومن بعد تيك عندي l'entrée en stock ومن بعد عندي le règlement ولا l'encaissement اذا كنت تعاملت مع دي كليون. صح كي يكون دركا le règlement d'une dette règlement انايا je vais régler la dette fournisseur تاعي نهار le jour du règlement انا supposons que les transactions هذوما كاع درتهم في نفس السنه d'accord au cours du même exercice. Donc, imaginez, parce que je prends en considération à chaque fois le cours de change le jour de la transaction. Et donc نهار كي درت لا فاكتور نروح نشوف لورو شحال يسوى ونهار كي رايحه نخلص نروح نشوف لورو ثاني شحال يسوى باسكو راني رايحه جو في فير ان فيرمون بانكير. هنا الفورنيسور شحال يسالنا كي شرينا طوموبيل تاع 10000 يورو راهو يسالي 2 مليون دو دينار نجي نسولدي نورمالمون لو كونط 404 كان في الاول في الكريدي دوك يولي لي في الديبي دونك نجي هنايا نكتب 2 مليون دو دينار مي بصح يسو تروف كو نهار كي رحت نفيريلو في لا بنك لقيت بلي 1 اورو راهو يسوى 210 دينار 1 اورو يسوى 210 دينار صافي دير انا نهار كي نجي رايحه ندير لا ترانزاكسيون لي 10000 يورو هو باسكو ما يهموش ليسونسيال يجوه 10000 يورو لي 10000 يورو نضربهم في 210 يخرجوا لي 210 دونك هنا في البنكه واش رايحين يخرجوا لي 210 كو جو في مونسيوني ايسي في الكريدي مي بصح عندي في الديبي 200 وفي الكريدي 210 دونك لا ديفيرونس راني خاسر في لافير 10 ملايين هذيك لا ديفيرونس تاع 10 ملايين جو في لانغوجيستري هنا في الديبي كوم بيرت دو شونج راهو مصروف زايد عليا دونك راهو عبء تتحملو المؤسسه نسموه بيرت دو شونج. وعلاش حطيناه في 666 باسكو راهو عبء ولا سي اون شارج فينانسيير elle est liée au changement de taux de conversion. هذيك la charge financière هو مصروف مالي مرتبط بتغير سعر الصرف. نفس الشيء هنا لو فورنيسور راهو يسالي نفرضوا باللي لو فورنيسور راهو يسالي 200 مليون تاعي مي بصح نهار كي جيت راح جو كونتي لي انفويي سون ارجون لقيت باللي 1 اورو يجيب لي 195 دينار 195 دينار دونك انا هنا كاسكو جو في بايي كونكريتمون اني حنخلص 195 مليون الوغ كو هو راه يسالي 200 مليون داكوغ الباقي سي كوا سي كان كاع ربح يعني في الفايده بصح هذاك الربح ما راهوش تابع للاستغلال تاعي بصح راهو تابع j'ai enregistré ce gain de change parce qu'il y a eu une variation du taux de change d'accord ou une variation du cours de change كي تبدل سعر الصرف انا حققت ايراد مالي. نفس الشيء هنا كي يكون عندي encaissement d'une créance نعاود نولي في هذا l'enregistrement lors de la facturation كي تكون عندي une créance انا بعت للزبون تاعي كي نبيع للزبون تاعي شنو هو l'enregistrement comptable approprié c'est que انا ديجا الزبون تاعي ماهوش راح يخلص لي تي في دونك الا كان مالفا كي نتعامل مع زبون الجيريان واش نكتب في الديبي لو 411
في الكريدي لو كونت 7 مع 445 7. هاد المره الا كنت تعاملت مع زبون اجنبي لو 445 7 تاع التي في كوليكتي ماني جو في با لونجستري. واش نكتب دونك اون رياليتي؟ نكتب غير لو 411 اللي هو كليون عندي حقوق عند الزبون مع 700 اللي هي قيمه المبيعات او سعر البيع. داكوغ مي بصح ومن بعد نهار كي يجي رايح يخلصني لو كليون تاعي نشوف الا كان مثلا نعتبر روحي انا هي اللي بعت طوموبيل وبعت طوموبيل بالدينار الجزائري بعتها 200 مليون ومن بعد دونك كنسال لو 200 مليون هنا نجي نسولدي 200 مليون. دونك الا كان هذيك في البلاد هذيك كسوا لوروب ولا لافريك ولا يجي يخلص لي قل تسمى تسقاملو هذوك ال 200 مليون اقل بفضل تغير سعر العمله. نقول باللي عندي اون بيرت دو شونج. الا كان راح يخلصني اكثر نقول عندي ان غان دو شونج. داكوغ ونسجلو توجور 666 ولا 766. دونك نشوفوا ان اكزامبل دابليكاسيون باش تتضح الصوره. عندنا اون سوسيتي لا سوسيتي كونفور a acquis le 3-5. S'il vous plaît, je tiens à attirer votre attention sur deux choses. Premièrement, les dates, parce que on opère dans le même exercice. Nous la valeur de la transaction ou l'évolution du cours de change. Donc, trois éléments. La date, la valeur de la transaction et le cours de change. La société Confort a acquis le 3-5 une machine d'Italie d'une valeur de 34 000 euros. Le cours de change du moment est de 1 euro, soit 205 dinars. هذا على سبيل المثال. D'accord. Donc, هنا عندي la facturation. D'accord. Elle a acquis le jour de la facturation. Il fallait que je mentionne هنا بلي la facture. Le 1er 8, la machine est arrivée au port d'Alger. Donc, هنا واش صرا un débarquement. Pour la débarquer, la société a engagé un transitaire qui lui a facturé les dépenses suivantes. Les jeunes, lors de la facturation, je prends en considération la valeur de la transaction et le cours de change. Le transitaire, il m'a facturé d'autres éléments. Une facture de fret. La CNAN, Compagnie nationale du transport maritime. Donc, une facture, comme quoi la CNAN a été 30 millions. La facture de transit, le transitaire, il m'a facturé 40 millions 400 000 dinars, dont 348 500 dinars de droits de douane. Donc la commission c'est la différence entre 400 000 et 348 500. Qui fait que je nسجل premièrement le 3.5N. J'ai acheté une machine. Machine, c'est un matériel industriel. Je vais l'enregistrer sur le compte 215. صح. Madame le fournisseur تاعي قلنا بلي italien. Donc il n'y a pas de TVA. J'enregistre 215 et je constate la dette في crédit 404 fournisseur d'immobilisation. Le montant اللي نحطو هنا c'est le dinar algérien. منين كيفاش حسبناه 34 000 euros fois 205 euros. مدت لي هاد la valeur 6 970 000 dinars. زيد deuxième élément le 1er 8 le 1er août واش قال لي مد لي facture de fret وحدها. هنا قال لي بلي il faut que je paye هاد la facture. La facture de fret c'est des dépenses en plus. هادوك les dépenses راني راح نزيدهم انا في الكونت 215. les jeunes كي تتفكروا لو تي تاعكم ولا دفتر الاستاذ تاعكم دونك كي نفتح 215 راني في الديبي جو في انغوجيستري هاد لو مونطون 6 970 نزيد لها 300 000. نصحوا شنو في هاد الحاله كي لا كنان مثلا elle m'a facturé les frais de transport تاعي ب 300 000 نحسب عليهم TVA. ومن بعد نقول بلي لا كنان راهي تسلي 357 000 dinars اللي هي لو مونطون دو سيرفيس بلس لا TVA تاعو. زيد ومن بعد دار لي اون دوزيام فاكتور تاع لو ترانزيتير. هذيك لا فاكتور تاع ترانزيتير هو il m'a facturé déjà la commission تاعو ce qui est la différence ما بين 400 000 و 348 500 وقال لي بلي فيها لي droits de douane. دونك انايا في 215 نحط 400 000. دونك في 400 000 هذوك اني رايحه هنا باسكو الترانزيتير هو اللي يروح يدير لي في هذيك الديكلاراسيون دوانيير لا دي 10 هو اللي يروح يخلص لا تي في في بلاصتي. دونك عندي بروميير مونطون تاع تي في 445 2 445
ou 2 تاع les immobilisations. La TVA déductible sur immobilisation, كيفاش حسبتها؟ C'est les 6 millions تاع le prix d'achat تاع la machine fois les 19%. Le montant تاع la TVA, مدت لي هاد le montant. زيد ومن بعد عندي je vais calculer une autre TVA pardon, على les charges تاعي على les frais facturés par le transitaire. Donc 400 000 dinars fois 19% مدت لي 76 000. ومن بعد عندي deux fournisseurs distincts. Donc أنا نقدر إلا كان dans un cadre pédagogique نقدر نديرها أنايا 401 ونحبس بلي كوم كوا عندي un fournisseur de biens et de services. بصح pour être plus précis je vais éclater شغل هذاك le 401 et deux fournisseurs parce que عندي الفورنيسور تاعي la commission تاعو انا واش راهو يسالي la commission نخلصو هو le montant de la commission بالTVA. دونك واش راهو يسالي لي 400 000 دينار اللي هما هادو نقص منها لي droits de douane ونضربها في 1.19 تمد لي le montant تاع la commission plus TVA. دونك transitaire يدي في جيبو هذا. par contre la douane واش تسالي premièrement le montant تاع TVA هذا plus le montant des droits de douane fois 19% fois 1,19% parce que أنا راح نخلص le montant des droits de douane plus le montant تاع la TVA يخرج لي هذا. D'accord? Pour le moment كملنا هاد la partie تاع les transactions faites les acquisitions faites en monnaie étrangère. Je vous donne rendez-vous pour une prochaine vidéo pour la suite du cours.